Ronda lagi. Tuh mau sarung. Wah, sentra gua udah kedat kedut kedat kedut. Aduh. Wah, curut nih mati. Wah, tabrak lari. Wah, lu cuma sholat. Duh, udah tenang ya, lu. Aduh, sempat lo. Mana si Yogi? Woi, Ayolah, nah ini kebetulan gua baru mau ke situ. Lu bawa apa sih? Bawa bekal nih. Gua kalau malam kalau telat makan suka lapar. Iya, enak lu mah ada yang bekelin. Nah, gua kagak ada yang bekelin ini. Ding, lu mana, Ding? Ronda, Pak. Ronda nih. Iya. Ya. Ya. Ronda sendirian lagi nih. Masih pada kemana ya? Ini pos yang modelnya begini lagi modelnya. Terbuka banget. Aduh, punya ansip, males banget. Jaganya kagak, duit doang diambil nih. Aduh. Kopi kagak, rokok kagak, cuma sebatang. Nah, iyalah, gue pegang nih. Tinggal sebolok-boloknya doang ini. Gimana ini tulisannya? Ada kali gitu yang mewah, nemenin gua ngeronda. Cuaca dingin begini daripada iseng. Kemarin mah ini. Mendingan gua ngasah golok dah. Aduh, golok cakep banget golok. Masya Allah. Cup. Lah, Dari mana, Cuk? lu ini, lu juga bingung dari mana ini, Bang? Wah. Alah, ronda. Lah, ayo, lah ini gua lagi jaga sendiri ya. Ronda di sini lu. Makanya. Eh, makanya. Gua Gua pengen, tinggal nih. gua pengen ngopi nih. Ayo gua tinggal nih. Gua ikut lah. Ayo. Woi, tungguin lah. Woi, Jabit, tungguin. Jabit. Gua juga. Pengen campur di sarung. Wah, persiapan ronda ini makanya gua mau sarung. Banyak bubur. Iya, iya. Gua ini. Aduh, ada tukang kopi, ngopi ah. Lah, lu pada dari mana? Woi, udah kali gua ajak ngomong. Pada diem aja. Woi. Bang, lu buset lu. Buset, gua tinggal Jabit, tungguin gua. Udah. Buset. Woi, lu pada dari mana? Emang lu ngapain, Bang? Buset, ngeronda. Dari tadi lu. Iya. Emang kebangetan semangat lu mah. Gua Capek nungguin dari maghrib. Iya, ini baru pada keluar nih jeding juga tuh. Tuh, lihat tuh langsung rebahan aja dia. Gua aja begini, gua lapar lagi. Lah, Nah, ini gua ada bekal ini. ya coba, coba, coba. Eh, itu makan buka, apa nih? Pada kemana sih ini orang? Eh, buset. Angin ya, bawa kosong. Makanan tidak baik. Aduh, apa yang mau dibayangin orang kosong? Ini, ada nih baru nih bener. Lagi roti dari mana? Ya udah makan aja. Ini rotinya jelek banget bentuknya. Ini gimana ceritanya ini? Gua makan aja. Sakit perut, tinggal laporan. Oh, laporan, sakit perut. Ntar gua telepon nih. Pakai HP. Oh iya. Udah benar. Ding! Bangun lah lu! Ronda tidur aja lagi. Wah, ada tidur tuh roti kan. Lu udah malam kita. Bagi. Nih. Ngantuk banget gua. Orang Ya sama kalau bicara ngantuk mah. Emang jadwalnya ronda. Gua keliling dulu sendirian ya. Ya udah, bye-bye dah ya. Eh nih HT nih, HT bawa nih. Gua keliling ke ngantuk. Nah, kalau ada apa-apa laporannya. Ya. HP mungil banget itu HT. Lalu mana, Ding? Keliling biar nggak ngantuk. Muter-muter, Ding. Muter-muter dulu. Ya, hati-hati. udah. Bawa kopi ya. Dingin banget lagi, mana mata ngantuk banget nih. Kali keliling segeran mata dikit. Biar sendiri-sendiri dah. Apaan tuh? Ya elah center. Kagak terang lagi. Wah, apaan tuh? Tebor lagi, udah gede lagi. Banyak. Huh. Merinding lagi gua. Huh, coba dasar. Banyak tadi ya. Banyak. Aduh, merinding lagi gua. Wah, Bang, ngapain lu, Bang? Ngintipin gua. Kagetin aja lu. Ngagetin aja lu. Ngapain lu? Kencing nih. Sambet lu. Biarin, kek. Cun, gua pohon lu. Gangguin aja. Bikin takut aja lu. Emang lagi ngapa golok lu liatin aja, Cuk. Gua udah ada maling, makanya gua jaga-jaga. Tapi udah lu asih itu. Oh, jadi banyak. Tajam ini gua. Coba. Tuh, lihat. Lah iya lu kebal. Udah lama gua di Banten. Ngapain? Nyari ilmu. Nyasar. Oh. Oh. Tapi lu tadi pagi denger kagak? Lah budek lu. Lah, lu ngomongin kemana dulu? Lah lagi lu udah kagak aja. Oh, iya. Ininya. Kemalingan. Siapa? Nenek-nenek nu dijamret keperawanannya. Nenek konet. Wuju busret. Nenek neneknya. Junet. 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 Oh, konet kali. Junet. Masih cakep kali, Ci. Neneknya kali ya? Cakep. Main. Lah, ngomong-ngomong itu kemeja lu cakep juga. Iya dong. Iya dong. Saya beli di mana itu? Itu di 7.000 seplastik. Plastik. Di mana? Lah, cuma lu nebus, belum beli. Buset, belum pernah gua baca kali ya udah orang. Ngomong-ngomong jeding lama banget ini. Tahu jeding kagak ada kabarnya. Itu kali ya? Gua keliling aja kali ya. Yaudah lah, lu keliling dah. Gua Udah jaga dong, bos ya. Ya. Kali aja dapat rezeki. Ayo dong temenin gua. Yang beli kopi yuk. Ayo, itu HP bawa tuh. Lu nyari jeding sing bawa kopi ya. Iya. Udah ketemu di sini. Pokoknya lu antang-antang. Bos, kalau hilang awas aja lu. Ya. Sambil nunggu jeding, mendingan gua main golok dah. Daripada gua iseng. Kagak putus. Pun kagak pulang. Kecil banget tukang ronda begini. Lagi RT juga bangetan. Lu ngeliat tuh itu dong. Orang itu nyari wangsit. Katanya lu nggak punya duit kan? Kebetulan. Kali aja Nyari kita. rokok yuk. Kita rokok dah. Yang dikit dong. Ah, dibantu, Bang. Ini udah jawab belum, Bang? Malu. Mulu lagi. Ah, aduh. Nah. Bah. Iya, aduh. Bah, tolong, Bah. Ada keperluan nih. Keperluan apa itu? Ada dari kemarin kalah tuh taruhan togel. Nah, aneh tujuan kesini mau minta nomor, Bang. Ya udah, tapi itu 081. Waduh, Bang, tar dulu, Bang. Bukan nomor handphone, Bang. Oh, Nomor bukan. togel. Terus nomor apa tuh? Nomor togel. Oh, ya udah, lu kalau mau nomor togel, lu beliin rokok Samsu sebungkus sama teh pucuk dua. Buruan dah, gua udah seret. Iya, tunggu ya, Mbak ya. Mbak tungguin. Mbak. Mbak. Iya, tuh. Mbak, ini aneh udah beli ini teh pucuk dua sama Samsu. Benar. Udah, Mbak. Udah. Benar. Benar, paling benar. Benar. Benar, Mbak. Ya udah, cu. Lu pulang dah. Ntar malam gua impiin lu. Oke. Oke, siap, Mbak. Kalau boleh tahu, Mbak meninggal kenapa ya, Mbak? Gua meninggal bunuh diri, cu. Gara-garanya? Gara-gara kalah togel. Yakin. Yaudah, Mbak. Makasih banyak ya, Mbak ya. Iya, cu. Ini anak tinggal di sini teh pucuk sama rokoknya ya. Iya. Lari. Udah dapet teh pucuk yang buat ngeronda, ya kan? Ada ini. Emang bocah tolol, ya kan? Mau ngapain nyari wangsit buku? Udah, zaman dulu kali. Jadi kita kegiatan. Om, lu tuh pada ngapain? Ngopi. Waduh, enak ngopi. Oh, ngopi. Mana mahal kalau ada mah? Satu gelas 7.000. Ngalah-ngalahin di warkop, Om. Iyalah, ini kan lain kopinya. Udah bukan main. Iya. Lu kalau mau ngopi tinggal ngomong doang sih. Ya, boleh lah kalau begitu mau ngopi nih, emang Ngopi, belum ngopi. ngopi. Lu ngopi tuh tuang tuh sendiri tuh. Ah. Mana kopinya mana? Ini Nah, nih itu kopi. kopi Iya, iya. tuh. Aduh. Ini lu ngapain sih pada? Ronda. Enggak ada kopi di pos. Oh, kopi pada mana? Masih ronda aja. Kopi mata seger. Rokok ada rokok. Ada. Udah kalau begitu saya lanjut ronda ya. Iya jadi. Oke. Hati-hati lu. Iya. Cuaca dingin banget nih ronda. Oke banget kalau di kampung ya. Oh, datangin si Bu Ketok ah. Aduh, seru banget ya. Waduh, ada listrik lagi nih. Ah, betul lah. Oh, udah betul kan listrik sana ya. Ntar aja dah, sana aja di depan. Kampung sepi banget ya. Tadi gua jalan kagak ada satu pun orang. Wah, ada balik. Duduk ah. Istirahat dulu, perjalanan masih jauh. Gelap banget lagi. Mana makin merinding lagi nih. Tuh. Aduh. Wah, kalau begitu gua kabur aja, gua takut. Bocah. Oh, bocah. Nah, gua udah megangin. Aduh. Aduh, sakit ya. Buset. Udah mata hitam. Aduh, ampun. Enggak lagi dah saya di sini. Enggak lagi dah saya di sini. Bang, Aduh. bang, Waduh, manggil. Aduh, ampun, ampun. bang, ini gua bang. Buset. Silo bang, Lu siapa? gua orang sini nih. Oh, lu sini. Lu Iya, ngapain di gua lagi sini? nyari abang gua. Siapa abang lu? Namanya Dede bang. Lu mau nyari abang lu? Iya, Namanya? Dede. Lu nyari Dede apa nyari abang? Nyari abang. Namanya? Dede. Lu bagaimana sih gupet lu ngomong? Nyari abang apa Dede? Abang. Namanya? Abang gua namanya Dede. Oh, abang lu namanya Dede. Iya. Ngomong gupet banget lu. Iya bang. Gua kagak ngeliat abang lu di mana. Oh gitu bang. Iya. Ya udah mau. Main sama janda mencong kali. Aduh. Apa janda semper? Wah. Nggak ada suaranya nih bocah. Bocah keliling kemana ini kita cari nggak ketemu tadi. Woi. Bang, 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 bang. Bagaimana sih anggaran? Bagaimana lu ngeronda tidur? Jabit, tuh, minum tuh, ada rezeki tuh. Ngantuk gua. Ya sama, gua juga ngantuk ini. Dari mana nih? Tadi gua belum ngerjain orang, itu. Orang nyari wangsit di bawah pohon nih begini. Bah, Tuh, kebun belakang lu. pohon. Gua Pohon kerjain. hijau. Iya. Wah, kagak lu tangkep. Ya ngapain kita kerjain aja, kan kagak punya duit kita. Iya juga sih ya. Orang ngeronda, kopi kagak, rokok kagak, pos kagak. Bagus yang lu Kagak. Ya boleh dah. Emang Emang minum dah. jadi zaman sekarang masih percaya gitu-gituan. Emang juga. Ya elah percaya sama Allah. Tapi kan lu dulu percaya lu, ya kan? Kan udah gagal. Iya. Lah, lu makan enak, Ding. Udah tidur. Ah, itu juga dinyamukin nih gua. Iya. Ngantuk banget ini gua. Waduh, lu enak-enakannya duduk di mari. Jin dateng Jin. Muter-muter dewekan ke kebon. Emang muter kemana lu? Gua juga baru sampai. Gua muter ke kebon. Gua duduk di balai. Terus gua senter, gelap banget tempatnya. Iya. Udah tinggi hitam. Orang apa medi? Lu makan dulu, potong aja. Ya tau kalau gua Nih, gua senterin. What? Orang nanyain abangnya. Siapa itu dia? Lah, gua kagak kenal. Namanya sih abangnya namanya Dede. Minum dulu ngoceh bae lu. Enggak usah. Lah, ini ada di mana lu? Sama rokok. Itu gua boleh ngerjain orang sama Adam. Di mana? Kebun. Lah, gua ngapain pacaran? Roma lu ngantuk banget lu. Sampai anggun-manggun. Aduh. Buset gua sampai ngeliatin kagak ngeh. Lah, dia ngomong kayak boneka di mobil. Ngantuk. Ih, lu gimana sih lu? Iya. Ini gua nanya ini dari mana lu dapet? Oh, lu tanya sama Adam, kamu gue bawa. Jangan nyolong lu. Kagak nyolong mah ngerjain orang. Oh, emang nggak ngapain Iya. tuh orang? Lagi minta uang sih katanya. Minta uang sih? Iya. Buset, zaman sekarang ya. Masih ada aja yang begitu ya. Tanya. Aduh, geding. Zaman sekarang percaya sama Allah Subhanahu wa taala. Bener Tuh. tuh. Namanya mau udah Kemarin kan tapi lu masang togel lu. Jabit, Kalah. Gua biasa masang coyot lu. kayak gua oh gua udah. Iya, kalau kalah dapet agar tau lu. Ya agak pakai susu dikit. Ini biar lu seger tuh. Ada sila goblok. Ada celenguk-celenguk tuh. Jangan maling tuh. Maling bocah. Ujuk buset si jeding. Diajak ngobrol dia tidur. Woi, bangunlah. Ayo ngantuk banget gua. Hei. Gua. Jangan lu kayak gua. Ngapa? Iya. Ya buset, bocah emang kagak jelas banget lu tong. Tadi gua kenapa ini? Ada apa lu? Maling gua. Maling, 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 maling. Lu sama dia. Lu sama dia. Itu bang, masih itu. Aku udah nafsu banget. Itu bang. Posisi. Udah, muter. Bukan begitu. Ayo. Tuh, sama. Maling Ini gua. Emang dia nih. Bye. Nah, udah nonton kan? Makanya malam-malam manjat rumah orang betulin benang. Hah, ya lupa dah, subrek, selubrek, sambar geledeknya. Terus pencet tuh tombol klik kanan ke atas, oke? Share juga ke teman-teman, jangan lupa komen-komen, oke? Mantap. Gue lanjut ke ronda.